Welcome to the Leading Site News. Dhonsuri ke palo rong primplam dikrut kiling arong arapen methang rong atawar kachlampon. Di pupen rong primplam kacheleng atawar adung dikrut kiling arong arapen methang rong atawar kachlampon. Rong asar pen noniki bom MLA ni saterang pila pen IM telutuma hasnu apan mesen atawar na piponangji pusi rong arapen kacuneri padopon. Lasonsi karbiang long CM Dr. Tulama hangapan setami alang lituma himpen cuneri padopon. Itum na coba media itum man pini itum dak ani gime pen itum hotai tham thi rui pada tum chhot mane rong tawar ki chileng kisik sak aja ne pini tu mana chuhang media itum mana chuhang ke lalo mane isia meses maka cuning ria meses bang pali bang lalo je ini tumarong dak rong barim lo tema di krut kiling rong dan itu rong implam di krut kiling rong lapen koi bilang so pias perlu nikut kiling rong lo. Nah sini tum anding klui penta je tum tuar kecik sak rat pen det pen kecil tum jadak ciun cukup pun lah pen tum ne cingwai cingsai rat pen ini tum rong sa hem long cingwai cingsai tami dak gari motor ta cewan e so tuar lah si tuar ke long le pas tami ini tum isi meses bang paling tum lah tuar ke long le dak ding ulo ini tum barong bang ha pipin bang puno aprang SDC movement hud SDC cari bom hula hud job card hud nang pilo lapen adu duntu kongres ke cari bom hutame itip nang pilo sengrevel ang thoroy lapen non isi ke chuniri ang tumbang lalo je non ke cari bom BJP sarkar lapen non konsilong cari bom BJP sarkar lapen MLA lapen IM lapen sar CM sar ke hai la sini tum di kiling arong arat tum kisung la suatu war celeng kisung aja ini pinye so mises pen ni tum nali kotarang ke bang itu lo sini tum dak hoi rat pen kami klaim ta la lo pinye ni tum mithang jungjung pensi purong su turpak pensi tum kam ji klaim lo asi ane sela plus la ni tum arong kisui lo la ni tum arong la suatu war la pensi PWD department sorang tai sia mises cuniri dan sila ni tu madam pro di krukiling arong madam pro long bang dak siksak o sila arvia sapol yang tame dak long dor da dak lang li thai ve la piden dum do lo la pen anu tin tame bang podak chingko krup la pen tum school kedam ke bang somar tu mata sapu ka siksak do da la si tongkai ku da do lo student manta la si la so tum ta ning du mapre phere jo ni pinili tum la di krukiling arong nili arong sarlo lapen pu anta ba itum krem la pet bang pet ini bikar lapen pu la bang butumen lo la riso basalo lapen pu lang ni rong hang sarlo pelang li bang ke mikar sarlo la sintum do sar pen anse rat pen pini la so hoi pen chuningri ke la lo mida bitu mana chu hangke asi nili rong sar ho alam thi pen ka chuningri bang la lo prabjin pen nono man itu marong phan la sengrewel sinwa tami nang palite manang thokpite wan sini tum la IM pono MLA pono tapi CM sar pono la so mises paling tumba la lo cuning ri bangke la prabin pendak nang pison teh sini tum bangke cuning ri dun ini la so bang tu amat la pen non du itu long lam kan yi tum dudang nasi lang tum tamen itu rat mikar mithur asli mafar la pen la po cinthor hang ko ko la silai tum penda klam pe dam rapet na po lang tum ta lam ti aju kon ita te tangde la dakala ni soterang pc non MLA chobom lo kalang lo apen thu MEC mate EM ke tilutama hasnu na alang litaman pini chuning ria sondama cuning ri ason mane lalo mane dak mo pen dali tum di kiling arong ha SDC movement hu pen asabu nang pichom do la pen non kongres sarkar ta sabu senggewen thok chom do asinon kicari tilutuma baido fan cuning ri la pen la itum MLA iso baido sang pini so baido kaching honai lang ituman APS poteng lo itum alang pantame pahai lo la sen kedam tang ta alang li independent ki thurutan itum pahai lo akun non alang li BJP candidate long lock sa tum pahai thulo asinon mises pali yang tumala ahem kidami betani tumarat pen penakapot ahem ta chitong te bang tum bang asai do ko pot la sidak so hoi nan tum media bitung hoi pen si mises si pali yang tung la chuniri pali yang tung la prabin pen nang lang sonte pelam lo itablok pide lo ma black to pink pide lo tamen non prabin pen la arlang sengrevel nang rapte pulo chuniri du bang so rong tuar mithang ben se selam pulo tane lang nang lituma PS ke ko anala dake
dak nili tuma PS ke 84 PS nili tum dak kui berlang se PS lo asi non nili chuning nili bang tung bang lo non nili tum asorkar tuma itum gaching hon along tame lang tum rabom la si sonak taxi ni tum la likut kling arong stame ke dam ke wang kasik sak school ke dun stame ke sik sak apen ke sun is stame ke pon ka sik sak aso yo ne si nili thin ke chuning nili kang tung bang la ni tum PS hoi bang chuning nili tung bang la lo je bang long sonak taxi an si nili tum phanang ra vek pusi ni so terang pi phanta nili tum ning thilo la pente tili tum hasnu phastame nili tum phanang ra pusi nili ning thilo la pen adun thu nili chuning er ke tung elitum ka ching honai doctor tu ram rong hang stame alangli along stame rat phan lang bom la si sonak taxi ni tum kidam kewang kisung pik ajoy ni si na tum media thenglo same ni tum chuning ri nang ko lo je la si CM sar stame ni tum phanang lang pon vek nai pusi na tum phan chuning ri dun kang tung la han media bitung tum phan ke asi na tum media stame lang tame to war stame na tum thek ik long lo la si da ni tum to war na tum hop pas stame lang tame sot teng lo asinon ke dam tang same son sinitum rong si pen gang bra hoi pen ason chirung pen si mate don rap assistant no te marong si sinitum chirung si asap sabes tame chirung po ke dam tang bang ke GCP same pasolo same non ma nitum uni da join ni sinal ma ke kidu ke la ara side masi ni tu na tu ma hin pen si ni tu manang angra vek nangi pusi tum ni tum PS hoi pen same tum han chuni ridun kang tung la han lo Tane la bangson ale tumarong don kando la. ni tu marong ke non বর্তমান ke do bom ke don thong ker pho lasi don thong ker pho same sonak thaklo nang li non thek long po media hoi pen stam nang li lang ta me lasi non ni tum don thong ker pho arat sinon ta to war same ni tum chi bonai le